Uduran do hita, sada do hita parani ompunta. Pasahat hami ma parjolo tu bona tulang Raja Malau. Dos ma rohanta, sada ma hatanta. Na uli. Jadi, di hamu raja ni amangboru nami Tambatua. Amangboru, las roha nami. Amang, songon i sahat tu anggi pahundul nami Raja Situmorang Siobatan. Mauliate, mauliate, mauliate. Ala hita nama terakhir, nama kalashon sude angka pasupasu na pinasahat ni angka undanganta tu hita. Sian odoran ni hulahula Raja i Situmorang, odoran ni hulahula. Di halalas ni rohanta i, jongjong hami son sian tulang ni bere nami on, na parrumah tangga on. Dung dipasupasu Tuhan nangkin bere nami on, hot marrumah tangga imana marboru Siregar. Dasarna firman Tuhan sudah digenapi dalam hal ciptaannya, setiap laki-laki dan perempuan berjodoh untuk berketurunan. Itu yang perlu disadari. Na berikutna, ulahononta ma ulaon Batak, i ma adat istiadat di pamasumasu. Di haroro nami on, sebagai tulang, hami ma parpudi pasahathon angka hata na uli, hata na denggan. Alai songon do hata nami. Songon do hami sude na marhahamaranggi, na adong gandum on, dohot na ro sian bona pasogit. Ala ni las ni roha nami, patuduhon nami ma angka hami odoran ni tulang nami. Pasahat hami ma parjolo tu arisan ni ompunta Malau Raja na adong. Pasahat hami. Mauliate. Peke beras. Mauliate. Santabi godang di luluan dan pasangapan. Jadi mauliate ma di Amanta Debata, mauliate ma nang di hita saluhutna. Suang songon i ma nang di hamu amangboru nami, raja i Raja Tamba. Dison amangboru, jongjong do hanami saluhutna goar ni na margoar tulangmu, bona tulangmu, suang songon i nang arisan na niihuthonmu, arisan ni hulahula, i ma marga Malau. Jadi mauliate ma di Amanta Debata, di na mangido pamasumasuon, parbogason, parsaripeon bere nami dohot boru nami di ari na uli, di ari na denggan on. Tangiang nami tong tu Amanta na martua Debata, asa anggiat ma nian di parrumatanggaon ni bere nami on, boru nami on, sibaen las ni roha ni natuatuana, tarlumobi ma i di jolo ni Tuhanta. Anggiat ma tu joloan ni ari on, sai sibaen las ni roha ma nasida di hamuna, maranak marboru ma tong nasida asa jagar-jagar di hangoluan. Songon i ma hata sian ahu, songon sian mewakili sian punguan ni Malau. Mauliate ma. Lanjut lagi. Jadi, di hamu keluarga nami kedua belah pihak, Tamba dohot Siringoringo, mauliate do dohonon tu Tuhanta i, ala boi sada rohamuna sahat ro di tingki on, di na mangulahon ulaon unjuk ni bere nami dohot ito nami dison. Pos roha nami, tong ma hamuna maniroi di bere nami on nang tu ari-ari na mangihut. Di ho namboru dohot amangboru, mauliate ma tongtong dohonon nami tu hamuna. Sabotulna molo di partingkian on, ndang harap roha nami ingkon sahat ahu di Bandung on jala mangadopi ulaonmuna dison. Alai ala pasupasu ni Tuhanta do i, boi rap hita dison hubereng hami di ulaon ni ibebere nami dison. Tung denggan do saluhutna hubereng hami. Jala sai asi ma roha ni Tuhan, gabe keluarga na berbahagia nasida na dua, jala tarpasupasu amangboru dohot namboru tu ari-ari na mangihut. Godang dope tanggung jawab na boru, dongan boru. Martangiang do tu Amanta Debata, asa tongtong dipasupasu pardalanan ni langkamuna nang tu ari-ari na mangihut. Sai tapaganjang be ate pangkataion, di amangboru, namboru. Jadi di ho bere dohot ito, parjolo selamat ma di hamuna na dua. Di ari sadari on tontu ari na bersejarah ma on di hamuna na dua, laho mamungka parrumatanggaon. Anggo angka adat-adat nangkiningan dohononku be, jala parrohahon hamu ma i nang tu ari-ari na mangihut. Sidohononku saonari di parrumatanggaonmuna on, tontu na parjolo ingkon satahi saoloan ma hamu mangalangkahon langkamuna laho parmudumuduhon rumah tanggamuna tu ari na mangihut. I do na parjolo dohononku. Anggo sebelumna tontu holong na marsigorgor dope di hamu na dua. Alai nung mamungka parrumatanggaon, tarida ma, dia do mas, dia do coklat, dia do kuningan, dohot sebagainya. Alai nang pe adong halangan i, tontu ingkon boi do hamu saurdot tu dolok, saurdot tu toruan, laho padimundimundhon rumah tanggamu tu ari na mangihut. Ndang adong lae sian i. Kiri kanan boi ma i pahothon. Alai na utama hamu na dua ma. Hubege ito nami, guru do ate, guru. Guru. Mauliate ma. Pos roha nami. Molo parguruonmuna i atau bere di undangan i, adong sarjana pendidikan hamu. I do kan guru hamu na rap guru. Tapi pas do kan? Pas do. Jadi mauliate ma. Ni on, ibeberekkon si Chandra on, tontu timbo do pendidikan ni ito. Alai boi ma i salurhonnon ni ito pengajaran i tu ibebere nami on. Saonari bere Chandra, zaman berkembang. Artina angka informasi dohot segala sesuatunya cepat kita tahu. Diboto hita do sude. Jala alani marsiajar ho, ndang holan marrumah tangga songon i. Alai ingkon adong do cita-cita na lebih tinggi dari parrumatanggaon. Artina, manang na aha pe na laos dalanonmu tu ari na mangihut, bikin target-target na laho sicapaionmu. Ndang holan songon i, harus ada target. Molo na naeng bupati ho boi, molo naeng gubernur ho boi, berdasarkan situasi na adong songonari. Alani satahi saoloan hamu na dua, jala tongtong mulai hamu sian dasar, jangan melihat yang tinggi dulu. Lihat mulai dari dasar supaya bisa dicapai. Zaman sekarang apapun dapat diraih. Apapun dapat diraih. Soal kekayaan bisa diraih. Soal harga diri bisa tercapai. Oleh karena itu, Chandra dohot ito supaya tetap berkomunikasi. Jangan sepihak, jangan sebelah. Tadi kami dengar sedikit saja, walaupun kecil, tapi kami songon tulangmu merasa risih di situ. Aha ma nangkiningan i, tarlumobi ma tu ibebere nami si Posma. Ate, risih sedikit, tapi kami di depan ini, tulangmu, cukup dilayani dengan sempurna. Luar biasa. Alai adong saotik songon na risih na sian hulahula ni anak manjae nangkiningan i. Dohononku ma i tu ho, bere hasian, asa unang kejadian songon i tu siringoringo di ari na mangihut. Nang pe di pelaminan hamu, boi do satongkin ro mandulo angka hulahulanta i. Asa sangap nasida. Asa sangap. Ini pesanku kepada Chandra. Ya, pesanku kepada Chandra. Jadi, mauliate ma di Tuhanta i, denggan do sude pardalan angka hulahula. Alani, tontu sahali nari, dohononku ma, selamat berbahagia, Tuhan yang memberkati, dan silakan menempuh keluarganya dengan baik tanpa halangan apa pun. Kalaupun ada halangan, siap untuk mencari jalan keluar. Ya, ya, berengku ya, ya, ito ya. Ya, jadi, au sian Samosir do au, leleng do au mangula di Samosir. Jadi, ala pangula-ula do hami, ndang pola huboto mandok hata na songon dia. Nah, Tuhanta ma paganjang hami. Au nate. Da, dohot namboru do, amangboru da. Suang songon i keluarga na asing. Suang songon i nang keluarga Siringoringo, ba, mauliate ma di hamuna saluhutna. Mauliate di hamu. Lanjut ma, ala ro do nantulangmu sian huta. I do tutu, mauliate ma dohonon nami parjolo tu amang Sukamba dohot ida nami. Ida, las roha nami mamereng ho inang. Dipatuduhon ho do di bagasan sadari on, i ma di parhundul ni anakmon, i ma na dijalo ho pasupasu dohot sian Tuhan. Maolai hami sude angka hulahula. Jadi, sai marlipat ganda ma inang dijalo ho sian Tuhan i. Suang songon i nang hahipason di ho inang. Sai sehat-sehat ma ho. Ganjang ma umurna na dua. Jadi, alani ma dohononku tu ia. Las roha nami. Jadi songon i ma nang di berengku dohot boruku sonari, boru Malaluna ma holan inang. Nga sah be ho sadari on boru Malaluna. Jadi inang na hudok tu ho, molo adong di ulaon ni Malaluna on, sigap ma ho inang, paduduhon ma boru Malaluna. Ndang boru Siringoringo. Inang da, i ma pesan ni omak tu ho, omak ma sonari. Suang songon i nang di ho na bere da, sai diberkati Tuhan ma rumah tanggamuna, dipasupasu Tuhanta ma hamu na dua, laho mangalusi ngolu-ngolu siganup ari. Tambai ma di hamu arta. Suang songon i nang ianakhonmuna, tubuan anak ma hamu, tubuan boru, tubuan anak na boi donganmu saur matua dohot borumuna na pangalualuan, sude songon na didok ni angka nangkin tu hamu na dua. Ampehon hamuna ma di hamuna na bere da, holan i ma hata sian nantulang. Alana holan nantulang do ro, tulang di bagas parsahitan do di hita. Jadi songon i ma, horas ma hita. Damang da, molo kopion muso. Jadi songon i ma hata sian hami, andorang so pasahat hami angka ulos dohot pasupasu sian tulang dohot bona tua. Amang pargonsi nami. Gabe ma. Ala hami ro sian tulang dohot bona tulang, marga Malau. Olo. Molo hami marga Malau di struktur ni Batak, termasuk marga nenek moyang dope hami. Tamba on tubu ni boru nami ma halak on. I ma guru ni pomparanna. Molo hami annon do Situmorang, boi ma mangkatahatai muse. Molo hami annon sapardalanan. Ndang i, olo, Situmorang. Olo, olo. Alani, pargonsi nami. Baenonmu ma gondang bolon siboru na pinanjingjing, na pinapinta. Gabe, gabe. Gabe, gabe. Gondang bolon do, amang. Gondang bolon do, sarune do. Siboru na pinanjingjing. Gondang bolon do, sarune do. Siboru na pinanjingjing. Ndang adong na ombun do sarune. Na uli, na uli, na uli. Suara-suara ni ombun. Olo ma, olo ma. Tulang. Ro do, ro do. Dongan na, Bang. Jadi, di hamu amangboru nami. Ala tartoguhon nami ma ibarat nami on, boru nami on, di jabuan, di jabuan. Bona ni jabuan. Alani, ala parjabon nami ma, parjabon nami ma, parjabon nami ma.